Mandiphinde ndizibulisele guys ngesithi molweni, namkelekile kuulwazi alunamda. Kuwo wonke umntu ofikayo sifunda incwadi yethu ethi Nyana wam ngokubhalwa ngu-W.K. Thamsanqa. Namhlanje sawufunda u-part 2 wesahluko sethu sesibini esithi Kumfula wethu nze lokufa, iphepha nga-20. Ndingalibazisanga mandithezele emnxebeni. Ithe xa isithi mayiphinde le nto, waliganga ngesokhohlo inqindi layo, walikhulula elakhe ngasokunene, wayibetha yankeleza, akayilandela wayibukela. Akazanga esayibukele njalo, weva ngenqindi lingena lodwa emsundulweni, kwakhakwesiba kuye, waqabuka zimombela ngamanqindi. Uvuke ngamandla apho evula ngenqindi, wadudula wamathathu ewaxina ekoneni. Kuthe kusenjalo weva ngelizwi emva kwakhe lisithi, "Heyi!" Uthi akunyeka wabona ngesinye isibini simkhombe ngomkhono wekati. Waphelelwa ngamandla kwangoko waguquka ewajonga. "Phakamisa izandla," itshilo enye into kwesi sibini. Waqonda ukuba ukufa kufikile kuye, akalibazisanga ukuziphakamisa izandla. Uthe ukuba aphakamise yatsiba enye kwesi sibini samva yamqamangela ngokungekho similweni ngentambo ezandleni, yathi ukuba igqibe yamfaka impamba yamkhaba waya kuwa. Uthe ukuba awe yatsiba leya yokuqala yamxovula ngezihlangu. "Kahleni madoda, musanukuyibhuduzelela le nja, iza kusuka ife singayenzanga nto," watsho lo uphethe umkhono wekati. "Ikakade Bheto, kufuneka ifile," watsho lowa wokuqala ekhupha imela eyivula ngokukhawuleza yaphoseleka. Qwarrr! Wathi xa athi makaphinde ambamba amaqabane akhe amnqanda. Kanti ngethamsanqa eso sithonga sitsho ebhatyini sayibetha yahlukana kubini ayafika emzibeni. "Kahle Bheto, uza kuyona le nto mtshanam. Asitsho ukuba le nja ayizukufa, iza kufa, kodwa ke akufuneki siyibulalele apha. Sakuba senkathazweni, iza kungcolisa le ndlu ngegazi sibe zizisulu zononqayi. Ngaphezulu akufuneke ife msinya, kufuneka ife kabuhlungu ikhe yangcitheka kuqala," watsho omnye ezama ukunqanda. "Emnyango," utshilo wevolovolo emkhomba ngayo. Wankcunkca ukuya kuphuma emnyango uthole. Bamqhuba ukusuka apho baya kumfaka ndlwini ithile kwalapho elokishini. "Bheto, khawenze into sisele. Sizoyikuyicingela kakuhle le nja ukuba sithini na ngayo," yatsho le nto iphethe ivolovolo, kucaca ukuba nayo ngokwayo ngomnye owagqitha indlu yoxolo ivaliwe. Ibonakala kwasemahlweni apha ukuba kudala igila emikhuba, ngumbulali mdala. Yathi ukuba itsho waphuma omnye wabo wangakayanga wabuya nomngxu wanika le nto imehlo abomvu. Kweziwa neegilasi yagalela yeeqongqololo yacimela inyakamile, yavakala isithi, "Khuphani iintambo nimqamangele ewodrobhini." Kwavulwa kwakuyo le wodrophu aza kubotshelelwa kuyo, kwakhutshwa iintambo, waqanyangelwa ukusuka elunyaweni ukuya kuthi ga entanyeni. Emva koko bamphamba ngeempama bemtshicela, bemkhaba kwiindawo ezimbi nezinengozi emzimbeni, ingenakho nokuthini ngenxa yokuqiniswa kweentambo ezazimbophile. "Thabathani isitulo nibeke ixetsha kuso nilijongise phaya kuye alibone," yatsho le nto. Kwenziwa njalo kwangoko. "Uyalibona elo xetsha?" yabuza le nto. "Ewe, ndiyalibona," watsho ukuphendula uThole. Yesuka enye yezinkewu yatsiba yatsho kakhulu ngempama isithi, "Yithi ewe ndiyalibona Nkosi, ewe ndiyalibona Nkosi," uphindile watsho. Phambi kwakhe kwakubekwe la maxetsha makhulu kuthiwa zii-alarm clock. "Khawubophe izoli sikhe siyitshayele mtshanam," yatsho le nto kucaca ukuba ngumakhonya kwesi sini emana ukuthunga kobutywala enunusa amaqabane ayo. Wakhupha intsangu omnye isongelwe ephepheni wabopha lezoli. Lilonke ke eli xesha kuthethwa siXhosa kule ndlu, kungathethwa siNgesi okanye siBhulu. Kuthethwa ingxubevange apha yootsotsi ekuthiwa yital. Isidididi sento othi xa uyimamele ibe ngathi iza kuba sisiBhulu ingade igqibe. Into engenakulandelwa nje nangubani na ngaphandle kokuba unolwazi ngezelo lasebutsotsi. Kuthe emva kwengxoxo eshushu kuthethwa engeva uThole ukuba kuthiwani na, phofu eqonda ukuba kuthethwa ngento eza kwenziwa kuye. Wavakala omnye isithi,
Ithi inkosi lifikile ixesha lokugotywa kwakho ngoku, uze umamelisise kakuhle isigwebo sakho. Uyeva? Ewe nkosi. Ithi inkosi, uyalibona na eli xesha liphambi kwakho? Ewe nkosi. Ithi ke inkosi, ngoku sisiqingatha kwintsimbi yesi-8. Uyalibona? Waqhuba lo mfo etolika intetho yesi sigebenga simehlo abomvu. Ewe nkosi, uqhube watsho uthole emana ukuvuma. Ithi ke inkosi, ngesiqingatha kwentsimbi ye-10 uyakube ukhululwa kuloo makhamandela ukuwo, uqhutywe okanye urhuqwe njengenja ukusiwe kwichibi elilapha ngaphandle kwelokishi, apho siyakuthi emva kokuba sikhe sakusa izandla kanobom, sikubetha sikubophelele ilitye ezinyaweni sikuphose echibini utshone, uzike, ubheke ezantsi urhaxwe ngamanzi ude ufe. Ithi ke inkosi, ezi yure zimbini zishiyekileyo iye kuboleka ukuba ukhe uzithandazele uthethe noThixo wakho alungiselele umphefumlo wakho indawo. Sathi ukuba sime esi sigwebo waziqonda uthole ukuba ngoku ukuwo umfula wethunzi lokufa. Ifikile imini yokufa kuye. Umfo owayewisa esi sigwebo wayekhangeleka ukuqhula ingento yakhe, amehlo entama ubugebenga. Wathi akulijonga ixesha uthole wafika libaleka ngokusisimanga. Iintsiba zexesha zaba ngathi zijikeleza oku kwamavili enqwelo. Ukubethwa kwalo kwaba ngathi zizingqi zesilo esoyikekayo, sisiza kumtshabalalisa. Ngenene yayizizingqi zesilo ukufa. Kwalile ngesiqingatha sentsimbi ye-10 lahlokoma ixesha. Latsho ngentlokomo enkulu ukuba lalithiyelwe ukwenjenjalo. Ingxolo yalo yaba ngathi yileyo yokubethwa kwamagogogo. Ingxolo yalo yaba ngathi yileyo yokubethwa kwamagogogo ezilokishini ezinzulwini zobusuku xa kuphela umnyaka omdala kungena omtsha. Ngenene kwakusehlulelana ubomi obudala kuthole kungena ubomi obutsha angabaziyo belabafileyo. Lathi ukuba litsho ixesha zatsiba kuye ezi zinto zimkhulula zimqamangela izandla zozibini ngasemva, zimphamba ngeempama zimkhomba emnyango. Waqhutywa waya kukhutshelwa ngaphandle kwelokishi. Yekoko ukukhweza naye ucingo besihla besiya echibini. Imizuzu yayi-15 ibethe intsimbi ye-11 awayeza kuphoswa ngayo emanzini. Ukususela ekubotshelelweni kwakhe endlwini umthandazo wakhe wawumnye inguthi, Nkosi, ukuba ndingaphunxula kula makhamandela ndizibone ndingosindileyo, inkulu into endingakwenzela yona, igama lakho ndingalibonga njalo. Bathe xa balushiyayo ucingo lolokishi kwabonakala ukufa kumkhweba ezantsi bunjengamanzi echibi. Kanye xa balushiyayo ucingo kwathi gqi, umqokozo wamapolisa ngomgaqo oza ngelinye icala ukhweza ucingo olo ukhwele iibhayisekile. Suka zeedungu ezi zihange zabaleka, zimshiya ngemva ebotshwe izandla ngezo ntambo. Afike abuza amapolisa ukuba kungaba kuhleni na, weecwaka engaphenduli. Amfaka iithotshi emehlweni efuna kuqonda ukuba ngubani na. Afika umfo exwebe eluthwebetshu, ubuso buyiloo nto kukudumba ziimpama namanqindi. Amkhulula ezo ntambo zazisezandleni. Athe ukuba amkhulule wadanduluka ngelizwi elikhulu esithi, Umkhulu Thixo, suka wagibiseleka phantsi waya kuwa. Akazange azi ukuba kwathini na emva koko, nto ayikhumbulayo kukuqabuka kwakhe esesikhululweni samapolisa engazi ukuba waya njani na apho. Wabuzwa ngamapolisa walichaza lonke ibali lakhe ngolu rhatya. Akuba ebuyele ezingqondweni amkhapha amapolisa amsa apho ahlala khona. Abuzanga buhle kuye ebuthongo ngobo busuku ecinga ngento ephantse ukumhlela ephatha kuthandaza embulela uThixo ngokumsindisa kwakhe sele kuvelele ukufa. Ekhumbula isibhambathiso asenzileyo noThixo kumthandazo abewenza esemakhamandeleni, esithi, Nkosi, ukuba ndingaphunxula kula makhamandela ndizibone ndingosindileyo, inkulu into endingakwenzela yona, igama lakho ndingalibonga njalo. Uthe kwezo ngcinga kweqatha amazwi awayewafunda kwenye incwadi yesilungu ebhalwe ngumfo kaJohn, wavakala embombozela phantsi kwengubo. O world of wonders, I can say less, that I should be preserved in that distress, that I have met with here, oh blessed be, that hand from it hath delivered me.
Dangers and darkness, devils, hell and sin did compass me while I this veil was in. Yes, snares and pits and traps and nets did lie my path about, that worthless silly I might have been caught, entangled and cast down. But since I live, let Jesus wear the crown. Suka emva kokumbombozela lwamazwi weeyoyi walala wayokothuka seliphakamile ilanga, umzimba wakhe udubeke uyilonto kukubethwa. Isenzo sesigebenga ezazimvalele zimbetha ngezolo akazange aziqalekise. Wasuka wathi imisebenzi kaThixo umbuyisa kwiindlela zakhe ezitenxileyo. Ngosuku lwangecawe woyika nokuphuma oku phandle abonwe ngabantu kuba wayesuka athi ukuba ukhe waphuma sibe ngathi isono sakhe sibhaliwe ebusweni bakhe. Bathi ukumjonga oku abantu begqitha ngendlela babe ngathi banento eninzi yemibuzo abayibuzayo ngesenzo sezolo. Wayesithi akuba nomfanekiso wezihange zezolo kuloo ndlu wayezivalele kuyo afune ukuthi phithi ingqondo zibe ngathi ziza kungena, atsibe emnyango alutshixe ucango, eqiniseka ukuba apho zikhona zikaxoli kukusinda kwakhe. Ngoku zingathi zimbonile zingambekela ziyure zimbulala. Ngoku zingathi zimbonile zingambekeli ziyure zimbulale ngoko nangoko. Kusasa ngomvulo ndiyagoduka, awusenani naloo msebenzi. Kungcono ndilahlekwe nguwo kunokuba ndilahlekwe bubomi bam. Lawo yaba ngamazwi akhe okugqibela esihla enyuka kuloo ndlu wayezivalele kuyo ePayi. Sifikelele esiphelweni sesahluko sethu esithi kumfula wethunzi lokufa. Masiphinde sidibane kwisahluko esilandelayo.